pomwetu tangosala ndi maola ochepa kuti tipyede tikwangule timalize chaka cha 2025. Chaka chimenechitu kunali zochitika zambiri, ena nakondwa ena sanakondwe, kunali kusinthidwa kwa ulamuliro ndi zambiri zinachitika mu chaka chimene cha 2025. Ndeto anthu komanso mabungwe osiyanasiyana akumabwera kumazayankhula ndi mmene aonera chaka chimenechi cha 2025 kumbali ya usogoleri, kusiyanisa usogoleri umene aliko wa chipani cha Malawi Congress Party komanso usogoleri umene uliko padakali panopa wa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Ena mwa mabungwe amene abwera kuzayankhula mmene aonera pa masiku okwana 90 amenetu usogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika kwayendesera zinthu mu masiku 90 amenewa ndi a concerned citizens. Bungwe limeneli paja kuti limamenyera ufulu wa anthu ndiwo anabweranso nawo kuzayankhulapo mmene aonera pa 90 days imene mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika wayendesera dziko limene la Malawi, kusiyanisanso ndi mmene anachitira a chipani cha Malawi Congress Party mbuyomu. Ndepa chabungwe limeneli limasogozedwa ndi a Edward Kambanje. Iwatu a Edward Kambanje akunena zonena kuti pa masiku 90 amene a Professor Arthur Peter Mutharika akhala kusogolera dziko la Malawi akuti pali kusintha kwa zinthu potengera ndi mmene bungwe lawo laonera la concerned citizens. Akunena zonena kuti mu nthawi ngati imeneyi ndikuti ya December chaka chatha chimene chaka cha 2024 akutitu ku Malawi kunali mavuto ochuluka kwambiri. Akuti mu nthawi imeneyo kunalibe mafuta galimoto, anthu ndekuti amakhala akusowa chakudya. Kuchoka pamenepo mavuto azachuma ndekuti sanali nkhani, anthu anaphinjika kwambiri mu chaka cha 2024. Ndi akusiyanisa akuti pa 90 days a Professor Arthur Peter Mutharika achita bwino. Ndi akunena zona kuti potengera ndi bungwe lawolo akunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu onena kuti amatha kusintha zinthu potengera ndi mmene aonesera akuti chidwi chawo chonse mtima wonse anazikhuthula pofuna kuthana ndi mavuto amene amasausa nzika za dziko la Malawi. Ndiye anazafotokozanso nkhani kuzana ndi mmene chisankho chinayendera, akuti akuyamikira kwambiri mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi amene watu ndi a Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti pa nthawi imeneyo chisankho chitachitika iwo anavomereza mwamtendere kuluza pa chisankho chimenecho, zimenenso akuti zinaonesa kunena kuti a Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu mmodzi amene amafunira zabwino dziko la Malawi. Komano anapitiriza ndi kupempha adindo amene asankhidwa ngati nduna za boma, aphungu a nyumba ya malamulo, kunena kuti anthu amenewa anasankhidwa ndi nzika za dziko la Malawi kuti agwirire ntchito. Ndi akamachita zinthu zawo aonesese zona kuti akugwira ntchito zotumikira nzika za dziko la Malawi, asachite zinthu zokhumudwitsa nzika za dziko la Malawi, chifukwa zikatero zidzathandizira kutukula chuma cha dziko la Malawi komanso chitukuko ndekuti ku dziko la Malawi chiwite pasogolo. Kumapeto kwake anamalizira kuti ndikufunira nzika za dziko la Malawi mafuno abwino pamene akulowa mu chaka cha 2026. Ndeno awa sioyamba, paja masiku angapo apitawo tinaonanso kuti kaswiri pa ulamuliro wabwino amene watu ndi a Wonderful Nkuche nawonso anazabwera kuzafotokozera mmene aonera usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kuchoka mu chaka cha 2020 kuzafika mu 2025 pamene anasinthana ndi a Professor Arthur Peter Mutharika maulamuliro awiri amenewa. Amazanena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika pa masiku 90 amene akhala kusogolera dziko la Malawi paoneka kusintha kwambiri, nawonso amazasiyanisa kuti mu nthawi ngati yomwe ya December nzika za dziko la Malawi zinalinso pa mavuto akulu kwambiri. Mu nthawi imeneyo amazafotokoza zoti nthawi imeneyo anthu amavutika kuti apeze mafuta a galimoto, kunalitu mavuto akusowa kwa ndalama zakunja forex imeneyo. Dziko la Malawi akuti linali mu chingongole cha zauneni zimene zinabwera chifukwa chakulephera kwa usogoleri wa a Dr. Lazarus Chakwera. Kuchoka pamenepo anthu ndoti amavutika kuti apeze chakudya. Tikudziwa kale mitengo ya chakudya imene inali nthawi imeneja chimanga by now chimakhala zona kuti chafika 100,000. Ndi anthu akusiyanisa pamenepo akutitu kunali mavuto azachuma ndi zija timaona kuti anthu pang'onong'ono azibambo azimangirira nkhani zake mavuto azachuma ndamene anavuta kwambiri kusausa nzika za dziko la Malawi. Ndakuti pa 90 days imene a Professor Arthur Peter Mutharika atumikira nzika za dziko la Malawi akuona kusiyanisa kwambiri. Akutitu kumbali ya ulimi
ulimi unafika posokonekera mavuto ake ndekuti anali afetereza ndekuti ulimi umenewo unali wa chimanga komanso fodya. Mavuto amenewo ndi ena mwa amene amasausa nzika za dziko la Malawi. Kuchoka pamenepo anazakambaponso nkhani yokhuza ndi shuga akuti anthu amakhala pa mfolo kukhalatu ndekuti mashopo osiyanasiyana kusakasaka kuti mwina apeze shuga. Anachita kunena zono kuti ziko mu ulamuliro wa a Dr. Lazarus Chakwera linagwera mbuna moti kubwera kwa mtsogoleri wa dziko padakale panopa a Profesa Arthur Peter Mutharika analichosa mu mbuna mmenemo. Panopa anthu akutha kuona kuwala ndi mmene anayankhulira amene a Wonderful Nkuchi nde anazafotokozera kunena zono kuti gwero la zonsezo linali lona kuti kuyendayenda kwa mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo a Dr. Lazarus Chakwera ndi kumene kunapangisa zonena kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale zoti sichikuyenda bwino chifukwa maulendo amenewo amakhala akuwononga ndalama za misonkho ya Malawi. Nkhani zaketu ni mmene zikuyendera mmene akufotokozera mmene aonera kusiyanisa pakati pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera komanso wa Profesa Arthur Peter Mutharika mmene mutu ni mmene akuonera a Wonderful Nkuchi komanso a Concerned Citizens mosokozedwa ndi a Edward Kambanje. Komano mukuona kwa ine ngatino munthu zinthu zina zimene afotokozazo ndanena kuti ndikugwirizana nazo kumbali ya kusowa kwa mafuta a galimoto. Pano pati kumaona zoti makiu sakupezeka ma fueling station ngati akumapezeka kumakhala ochepa kwambiri. Nkhani ya njalayo ndekuti ambiri tikutsatira bwino kuti chimanga chikumaoneka kuti munthu ukathamangathamanga umatha ukapeza kabigiri ka chimanga ndikupeza zoti moyo ukusuntha ndithu. Komano ini jeno paine ngati individual ndekuti palibe kusintha kumene ndinganezona kuti chifukwa choti usogoleri unasintha ndekuti mavuto anga atha. Izozo ndi mbodza. Chimene timangoyamika ndichonena kuti timakhala ndi chikhulupiriro kuti siku linake zinthu zina zake zidzasintha ndithu. Chiyembekezo chokhacho tili nacho kusiyanisa ni mmene zinali nthawi ija chifukwa kunena zona umadzatha kulingalira kuti koma ni mmene zinthu zikuyendera pano pakuti mawa ndifika. Koma pano chiyembekezo ndithu chilipo kuti siku linake tikalimbikira mwina nkutheka moyo kuzasintha ndithu. Sitikudziwa zoti inu mukuona bwanji, maganizo anu ndi otani. Kodi zimene akuyankhula a Concerned Citizens kunena zona kuti pa 90 days zinthu zayenda bwino, komanso zimene anayankhula a Wonderful Nkuchi kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika pa 90 days imene akhala akusogolera dziko la Malawi pali kusintha ndithu kumene akuona magawo osiyanasiyana amene atchula. Kumbali yakusowa kwa mafuta a galimoto akuna zoti vuto imeneyo ndi mbiri yakale. Kumbali ya nkhani ya chakudya anthu akuti chakudya akuchipeza, fertilizer ndi zina zotero zikutha kuoneka ndithu. Overall ndakuti akuti a Profesa Arthur Peter Mutharika aonesa kusintha ku dziko la Malawi. Ngati ndemanga zimenezo zilipo mutha fotokoza comment section. Komano tikamapereka ndemangazo tikumbukire kulemekezanso maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.